nubwo bizwi neza ko yari inshuti yiwe magara nticyaburije ko arara mu ibohero rikuru rya bubanza ni koroneli selije n'ibigira batazira gikona ni umwe mu badiregiteri b'amabuye mu burundi bavugwa mu mabi yo guhohotera abanyororo basanzwe basanzwe bacunze ni umwe mu badirekiteri basohora abanyororo mu ibohero bakabajyana kubakubitisha muri dokimantasiyo hanyuma bakabagarukana mu ibohero akaruru n'akahafi twara kabahaye mu minsi iheze aho umusirikare ndi kuri yo yasohowe hanze akaza guhohoterwa mu iperereza akamara y'indwi hafi z'ibiri tugasemerera imana ikabikora akagaruka mu ibohero yahohotewe hari n'abicwa ejo niho twanditse kuri serge n’ibigira bazi ku izina rya gikona diregiteri wa perezida wa santarare ya mpimba ku musaga tuyabwira ko dufite amakuru ko yaba yafunzwe na makuru rero yahavuye aba impamu n'ibyo uyu muyobozi w’ibohero rikuru rya mpimba ku musaga yaraye ahagaritswe azwi ku mazina ya colo neresereje n'ibigira bamutazira gikona ni rya mbere yaraye mu ibohero iboherere bubanza gikona yinjijwe igihohero ejo hahetse hari isaha cumi n'imwe z'umugoroba kandi ntihagaritswe wenyine yajyanye n'abandi yafunzwe hamwe n'abandi ari kumwe n'abandi banyororo bane baraye bahagarikiwe rimwe nawe inyuma y'uyu koronereserje n'ibigira batazira gikona hari uwundi mukenyeziz yahagaritswe yitwa odeta yari ajije amategeko mu buyobozi bukuru bw’amabohero mu burundi bwose uyu nawe nyine yaraye ahagaritswe yaraye apfunzwe yajyaniranye nawe mu iboherere rikuru rya bubanza uyu nawe niho abarizwa uwa kabiri mu bahagaritswe nawe nyine ni umukanyizi witwa lasher yatwara igisataca amategeko mu iboherere rikuru rya mpimba uyu nawe yaraye mu ibohero rikuru rya mpimba nyine aho yahora akorera urumva yuko agashyosa kuw'umwe twihuse uwa gatatu mu bahagaritswe ni uwitwa leon uyu nawe yakorera mu ibohero rikuru rya mpimba nawe nyine yaraye mu ibohero rikuru rya mpimba yaraye ubundi ari mu bapfunzwe akwiza igihe arorokanye nk'uko twakibabwiye ni uwitwa osikari barankariza uyu nawe yari umuhanuzi mu biro by'umushyiranganzi w'ubutungane uyu nawe yarengukishijwe ejo mu gatondo na poloke generale de la repubulike aca agira akamufunga igitangaje wowe ndabona ko yari afise urubanza rwo gukoresha umukobwa wiwe inyuma y'umutaga ni ukuvuga ko ubukwe bw'umwana wiwe bwaciye busiba mu cyizere kidasanzwe baciye babwongereza iminsi bavuga yuko ushobora ejo kumbure bavuga ati ku kugihe amana ashobora kuba yari kubagataha ariko ntawe ubizi turanze turuhuke ndazi muraza kumbaza tese none bapfungiwe iki turaza kubiza ko mukanya ibohero si igihe umwe agashyosa k'ubumwe uze wihebure bure kutazopfungwa upfuye ndabatangaze jya ubona arafunzwe wowe arafunzwe ariko zopfungwa hariho umuntu yigeze kumbwira amajyambonyi agihe imfunguwe nyuma ndayabika ku mutima inyuma y'igihe gitoya yarafunzwe aguma apfungwa aguma apfu nubara cyo yapfungwa ahunyuriye ku muhwi ni mu gashyo agize iki ni mu gashyo yimyiriye impande y'umuntu ni mu gashyo ibyago bidasobanutse ashuriye agaforode ni mu gashyo amwe yakaburigwa ni mugashu ari ikintu mu muntu ni mugashu amaze gufungwa inshuro nyinshi nyamuntu mvuma mu mbabare rw'abandi bazina bintu ni uko hageze igihe n'amahema ubwira ati ureba ko bigeze kumbwira yuko kubigeze ku nshoza umunsi urabo ntapfunzwe ukansoza akiboye agashusaku bumwe ateze ntikunda gutwenga mugabo umuntu aciyemo niko ndabikora kugira abone yuko ntarekona mutwenge mugabo ndamuha polo imbuga ngo ndayimubwira so igituma kerekeza kivuze ni kubera nzi ko abantu benshi muri mwe bwe mwihenda mwihenda mubonye umuntu apfunzwe mu kibazo akumena umuntu ubu muri iki gihe turimo umukobwa arafungwa umuhungu arafungwa umutama arafungwa n'umutamakazi tugeze aho n'ikimuga gipfungwa nikirayi gifungwa ikitumva gifungwa n'umwana agapfungwa niyo si turimo kubera ko abantu benshi bubabaye inyamaswa hari n'abakora amakosa arenze usanga abantu bapfungwa aho ngaho byo bino rero ntibibatanganze kumva ntababwiye ngo naragaciyemo kuko nawe zo gusa ni amavuga ngo sida bikwifurije ariko bidakwiyeho ko zo rero uzihebure kutazofungwa zo fungwa niba ubona uvuye mu mwuka ufuye abuze ucumenya ati turanyuranye n'agashu ubundi agasho ni inzu ya twese epfo wa entere twibanda ndetse mu minsi iheze twaratabara igihe umusirikare twandikuriyeyo yari yavuye muri congo hanyuma afatirwa iyo za kabezi azanwa muri dokimentasiyo baramukubita baramukubagura baramujyana mu mpimba hanyuma baramusohora baramutwara baza kumuhohotera muri dokimentasiyo turakome indi uhuru bene wabo bari muri amerika baragerageza kumwe induru uhuru gushya n'aho na diaspora ihakwa gucanamo kubera ko bafunze uyu musirikare bamusohoye muri perezida santarare de mpimba bakamujyana muri dokimentasiyo kumukubita muri diya avuga ati ntukuri twe turi abantu twigisha gukunda igihugu yibaze kubona mwene wanyu musora ibohero bakamujyana kumukubita nkuko kumukubita bakamusora ibohero bakamujyana ahantu hatazi tujye tuzi ko yishwe ariko ni imana ya munga iyi minsi n'ubwo nyine n'ubu tutara neza baramukubise baramukubita baramupfunagura baramusubiza muri ibohero bacamuha gasopoti ntiwakorora ukavuga ntibyagushikiye uwo munsi nyine niwo munsi uzicurara upfuye n'ubu ntakuraho umunwa ni ukuvuga ukuri. ibintu biba bibereye kuri iriya mpimba biratangaje kera umuntu ageze muri pirizo y'abageze muri ambasade yo guhanwa no kurindira kwambara izera nshakamara igihe nagataha ariko ubu hajye umuntu akakudodobereza uri mu mpimba baraza bakagutora bakagusohora bakakujana bakagukubita nshya bakakwica. ibyo kera ntibyabaho n'ukuri no kuri za leta zimwe zahoze mbi cyane twavuga zibi cyane hakiriho mbere n'urubanza rwo gupfa umaze kugera muri perezida ntibagukura y'unukuri bagukwiyeho nawe we uko ugiye kwicwa n'ibyo waba bihetse uvuga ngo n'ibyo baba babyisinye ariko ubu baragusora bakakujana bakagukubita bakagusambisha muri dokimantasiyo ubwacu bwarukanwa muri pirisi ngo ubutungane none mwumva ubwo butungane buzofa bukoze gute urubanza rubanza wari uri muri parike uri kuraburana ufite nimero z'urubanza bari mu matohoza amatohoza akogwa mu ibanga bakabanza kuza guhohotera mbe wowe mu mpimba ukajyanwa muri dokimentasiyo ibyo wakubwira byose ntubyemere kandi uba wapfuye deja n'igihugu Kizi kubitse kucunge umutekano kurindire kuryozwa ibyo wakodse bagashaza kugutora mu buryo butazwi butanzwe hageverema ubunyuruke wabihetse niyo mpamvu n'abagira ajya ahantu kenshi batagaruka hano rero reka nihute twiganire nababwire icyo bamwagiriza gikona n'ubwo nyine ari amakuru atarembejejwe ijana ku ijana ariko murandizi ko tubaho amakuru atari ku ivumbi niyo mpamvu ugiye kukubwira icyo bari baragiriza uyu mukoroneri gikona n'abo bafatanywe nkuko nabivuze ndazicumba zatese none amakuru mufise mwumva yo ariko arazira iki amakuru atari ku ivumbi avuga ko bano bantu bane bose bafunzwe basangiye dosiye imwe yo kugira uruhara mu kurekura umuntu yari yarafunzwe n'ubutegetsi bwa se ande defu dede yari yarafunzwe n'abategetsi ba se ande defu dede baca batanga amahani babuza diregitele wa perezida wa santarare wampimba ko atazore kugwa bivanye n'uko yaciye muri dokimentasiyo agakorerwa iyicarubozo bodzo tuwafitiye guhohotera ubuzima bw'iwe gusinzikaza ubuzima ndabivuge mu ndimi zose mu byumve nabi cyane gushyira n'ahabikimuga hanyuma ubutegetsi bwa cndfd buca butanga amahaniti kubera ko yahohote bakamugara n'iyo agezwa n'ubutungane mpuzamahungu kugwe kuko ibyo twakotse byaba bimenyekanye byoba bibonetse bacu bashaka agapfa azoguma apfunzwe gushika apfuye niho rero umuguyi ujejwe kurekura abanyororo bamugaye waje gukorera mu iburo rikuru rya mpimba hanyuma basanga birakenewe yuko arekugwa mu bandi hanyuma ararekugwa twibukanye uyu ni umuguyi wakurikiranye ibibazo by’abanyororo bamugaye uwo ari n'uwitwa Oscar barankariza wakoze ibishoboka byose kugira ngo abahohotewe abamugaye cyangwa abapfunzwe bamugaye abatagira ubwenge bari kugwe uyu rero yaciye agendamu rica riba ikosa rikomeye kuri diregiteri gikona hanyuma baca bamushyira kudutoke nabo bafashanije gutanga ugwete cyangwa imanda yo kumusohora ibohero rikuru ngaho rero amakuru abaragiye hanze abaragiye kuvuga uko yahohotewe aravuga uko byagenze byose baba barabimenye deregiteri wamurekuriye iki mu mpimba naho rero ni mwiyonzi wa deregiteri yoba yaraye apfunzwemo ni amakuru maremare ku buryo nitwaza kugira amakuru twegeranye yandi tuzavuga twanga tuyabahe ariko tubabwire yuko uyu mudiregiteri uyu mudiregiteri ni umwe mu bantu bahora bahohotera abanyororocane nubwo byashize akihenda kuyu bakamurekura babagiriza yuko ni amakuru ariko ataba ibyemezo hari bihari ariko babagiriza ko baba barapfumbatishijwe akantu bityo bituma bamusohereka muri dosiye z'abamugaye bari kubara ariko kugwa ku bari bazi ko byibagiwe ko bitazomenyekana ariko ni indyanku nk'urye mugani wa wa wundi ni indyanku naho rero yari afashwe aca ajanwa gupfungwa mu minsi heze twari amakuru ku ipfungwa rya generale irenga iwe Bunyoni mu ntungenda kagarukeho gatoya generale irenga iwe mibunyoni mu mwaka heze atarafungwa mu mwaka dufate demire vende atarafungwa muri demire ventwa uwari kumubwira yuko adopfungwa no kuri ndanze ntiyari kubyemera kubera ko ibohero jewe ndazi ko mu ibohero sinzi ko yari amaze kuhagera byibuze no kuraba n'umuntu afungiweyo kandi ntibisobanura yuko generale yarengeje yemewe bunyoni atari afise abagenzi bafunzwe abagenzi mbere magara basangiye urugamba basangiye ku isahani baryamye hamwe baryamye amabye nta n'umunsi urumuri yari bwaho nyoreyo ariko byarahindukiye yisanga muri pirizo kandi apfunzwe n'abikuruta abandi urazi gufungwa mu kumba ka wenyine atana telefone ofisi bakaguha televiziyo gusa sinzi ko nakongera agafise bagumura aba agapira uhindukiza na terekomande utari bwandike ewe mwana yanjye mwana yanjye ntagufungwa n'abikuruta uko niyo baguha iki niyo bagugaburira gute zero naho ndakubwira ati agashuro ni hatari ariko byarazungurutse yisangayo bunyoni ubu niyo ari umuntu akomeye cyane mu burundi yewe umuntu yafatwa nka perezida n'ukuri kandi peremye minisita bugenewe abari perezida ibiryo birazwi ariko byarahindukiye yisanga muri purizo santarare yisanga ingozi abvi ngobo nzi umujyana igitega mukumba k'amaferabeto ubu si yari kandi n'ubwo bwa mbere twavuga ngo baramupfunze kandi bamwagiriza ko igihugu ata ekonomi kubera kujya ruswa kwiwe no kuyegereza amatungo y'igihugu yego twarabibonye mu butunzi yarafise bwari burenze pe ariko mugabo inyuma yo mbere mbereubu turasemerera tuvugatuti none ko bamupfunze hahindutse iki ego yarafise imodoka ari mirongo itanu na zitatu pariserjerana mirongo ingahe arikmugaboahe ibyo bamupfungiye n'abandi nibyo bariko barakora abategetsi ba sndfdd biyegereza amatungo ya leta bayegeraniriza ko bakishikanira ibimazi by'amatura adasobanutse bakiyegeraniriza ko ubutunzi bwa leta bakomeza gutunga igihugu nacyo kigakomeza gukena ibyo ni byo bavuga yuko bunyoni byamuzingamitse ari we watumye igihugu gike none ubu gikenye ku rutugu cyari gikenye ntanimumvahe iki baragomba banamurekura imbere aze kwirira umuceri nk'abandi adze kwirira amahoro nk'abandi baduha unyangire hamwe kumbore ntawumenya buzote babuce mugani w'umumoso ngo buroca buzote babuce burya umunsi umwe hari ubonabonye yanditse akantu ngo burundi wishyari simayeli ibaze yuko ubu rundi buzotwenga ubundi barabugize nabi kandi n'igihugu cyiza ni igihugu cyiza cyane pe ariko barabugize nabi barabwononye abase en dede rero murambabarira kuko ndabateye inkuru buriya nta kaburimbo hari n'uwese umwana we wawe nta kaburimbo nawe usanga wari umwanya wo kugira ngo tuganire ku ibinnyene nta kaburimbo nta kaburimbo uyu munsi ifungwa rya gikona riratugye duterama ahaduhanahana ibyumvire so leta zibaye hiya tuzasubira rero nshya turasubira kwanza mu yandi makuru nza kubatege murakoze cyane ko mwafashe akanya kanyu ko kubana nanjye ku sheni ya yutube urugendo niyuzi hari uburyo na nama ndabibutsa bwo kutwandikira kandi nubwo mubona aho hejuru hari kotsapu yacu kandi mudukurikira kuri izo sheni mubona aho hejuru urugendo niyuzi seneri nyakamugayo nayo yindi sheni daniel mwambiyonze ndabibabwira nayo haca ku biganiro bitandukanye hanyuma watsapu niyo mubona pulisi turi wasasengantewiti karani sisisi senkantewiti turaneye turi wasaka toruze guteranya amajina atatu mirongo itanu n'umunani mirongo ine na gatandatu mirongo itanu n'umunani mirongo itatu na rimwe amajina atatu na cumi na kane murakoze